Kho siab tiag tiag lawm. Nplog ib co liaj no na. Txoj kev no mus rau puag saum qab tas qhuais, saum no saum tas qhuais. Mus rau tas qhuais ces mam mus rau puag tim Xas Khos. Nyuam Pov yog nyob puag saum cov huab no lawm. Txoj kev no kuv tsis tau tuaj ib lwm kiag na, thawj thawj zaug los, los mus koj los ces thawj zaug los txoj kev no na. Tuaj puag tim qab Nyuam Pov ntsia plas no liab ploog xwb, ntxim zoo nkauj kawg li. Hnub no tuaj txog ntua no, cov tim no yog Nplog cov teb lawm. Dej Naj Yeeb yog los rau hauv no, dej Naj Yeeb, dej Naj Yeeb los rau puag hauv rau nrad. Sab tim ntuj los nag kom siab lawm, nag dawb paug. Yus ces yuav mag pais phob kob tid ntag lawm. Thawj zaug los txoj kev los tom Huab Hees los rau Tas Qhuais no na, tab sis los tsis tau txog. Tas Qhuais tseem sab tid, ntshe mus no tid ntshe tseem pab mas li qhov rau xya lav thiab. Twb xav tias yuav los txoj me no tab sis mas ntuj los los nag txoj me nplua nplua thiab ces thiaj li txiav txim siab los txoj loj. Txoj loj no yeej deb dua tab sis mas ho yog kev zoo, ces thiaj li los txoj loj na. Los mus koj los txog qhov yuav mus nram dej Naj Yeeb na, yuav mus rau tim qab Tas Qhuais. Los txog no kho siab kawg lawm. Yog tias tuaj es thaum sawv ntxov kom lub hnub es tawm tim no tuaj ces sab tim no pom zoo thiab pom ntseeg, tab sis no lub hnub yuav poob na ces ci duab tsam ntuj tuaj tsis pom qab. Los nag tim hauv ntej tos yus lawm. Los nag ib tiag tiag dawb paug lawm. Kho siab kawg xwb puag tim no. Puag tim no nag dawb paug ho zos Tas Qhuais nyob rau tim no na. Zos Tas Qhuais nyob rau tim no ho Nyuam Pov ces pais rau puag pem no lawm. Sawv tab tom yuav mus zij kob nag tim no. Mus qhov no nrad tsis paub tias xyov yog nws yuav deb li cas thiab, thawj zaug mus na. Thawj zaug los txoj kev no na, tuaj heev na mus koj tab sis mas tuaj txoj kev me xwb na. Txoj kev loj no ces yeej tsis tau tuaj kiag, thawj zaug los xwb yom. Xav tias yog los nag txoj kev me pem nplua heev thiaj li los thiab. Txhob yog ntawd mas ntshe twb tsis los qhov tias txoj no es deb heev na yom. Ub, yog sab tag zog li lawm. Ces tab tom yuav mus puag nram dej Naj Yeeb yuav nce pais rau tim qab Tas Qhuais mus rau Xas Khos ces mam mus rau Nyuam Pov. Mus rau Nyuam Pov ces mus rau Naj Yeeb ces mam mus rau pem zos na. Twb los mus kawg thiab lawm, kev dab tuag dhau. Txoj kev no tab thaum lawv khav laib tas no ces yeej tsis tau tuaj li no, thawj zaug los txoj kev no. Hais txog qhov nplua, txoj kev no kuj tsis nplua li txoj me na yom, txoj kev no muaj pob zeb ntau heev ces nws tsis nplua thiab. Txoj me mas zoo li tag kis no kuv tuaj ces yeej nyoos li na, yog tias yog tseem los nag ces qab tim qab mam npuav ces xyov yuav cas mus yom, qab mam npuav ces tab tom hais tias tsheb lawv kho kev lawv muab nrau txhub ntxiv na yom, nrau kom zoo ces yog no av liab ces zoo li tag kis no tuaj mas nws kuj tsis heev leej twg thiab na yom, tab sis yog los kiag kob nag ces tab tom nplaum nplaum los tsheb ntag na, nplaum nplaum los tsheb thiab ntshe yuav mus nyuaj heev na yom. Ho yog txoj loj no ces nws deb zog thiab tab sis mas ho yog tias nws yog kev pob zeb ces los nag los yus ho mus laib na yom, thiab yus tsis tshua kho siab heev. Ho yog mus txoj me mas cov av liab ntawd nws nplaum thiab nws nplua thiab no mas xyov tseem yuav zoo cas lauj. Thiaj li txiav txim siab los txoj loj no na yom, txoj loj no kuj muab hais ces kuj yog los tau thav siab thiab ib qho los nws kuj yog tsis nce toj thiab ne yom. Qhov nce toj ces yog qhov yuav mus rau puag tim, dab tsi, tim Tas Qhuais tim no na, qhov nce toj na. Qhov yuav nce toj ces yuav mus rau puag tim Tas Qhuais no thiaj li yuav nce toj mus rau Xas Khos thiab yuav mus rau Nyuam Pov. Ho yog los puag tom Huab Hees los xwb ces nws tsis nce toj li na, los tod los ces tav thiab nqis hav ntau xwb yeej tsis nce toj li na, los txog poob thav ntawm dej no. Poob thav ntawm dej no ces ntshe mam li yuav cuab taw toj ntawd nce mus. Kuv tuaj ces kuv tuaj txog Tas Qhuais xwb na yom, tuaj txog Tas Qhuais rov qab xwb ces dhau Tas Qhuais tuaj no tsis tau tuaj lawm. Thawj zaug tuaj thiab thawj zaug mus xyov tseem zoo li cas na. Tsis paub tias qhov yav no tod mas zoo os, tab tsis paub yav no tid saib zoo li cas na, tsis paub tias nram dej nrad ne puas muaj choj li cas thiab, kom mam coj peb mus seb nrad zoo li cas na. Ub, los nag kawg li lawm, yuav li pob nag tam sim no li os. Yuav npaj mus na, npaj mus qhov no puag tid na. Mus qhov no, no puag tim cov zos pob tid tab sis tab tom zaum no lub hnub txog ntua saum no, sab tim no ces nag tshauv dawb paug. Yuav mus no nrad kuv coj peb mus saib seb lawv tus nram dej Naj Yeeb nrad lawv ua choj li cas na. Kuv rov thaij rau peb saib no, mus kev phem phem lawm ces kuv tsis tau tes thaij rau peb saib na. Yuav nqis puag tim txoj kev liab liab no mus rau nram lawv cov liaj na. Txoj kev no ntxim no nkhaus kawg li. Yuav nqis mus rau nram dej Naj Yeeb no, dej dab rhuv. Tab tom zaum no Nplog thaim liaj na, Nplog thaim liaj thiab ib co kuj cog lawm thiab. Cov no ces muab do tas, cov puag nram no puag ta tsheb nrov nrov nram no tsheb tsam thaiv na, ces yuav nce puag tim no lawm. Tim txoj kev mas cas zoo nkauj lawm. Mus no puag saud, cov liaj tim no nyob tau kho siab khuav qhov no. Yuav mus puag pem zos pem no. Tseem yuav nqis qhov no nrad ntxiv thiab. Txog nrad choj dej Naj Yeeb na. Lawv choj ntoo na, lawv txheem rau lawm. Mus no sab tid no. Tso ciaj yog yog. Luag cov xa nas no na. No ces nce pais tim puas tab kuv tsom tsom, tim mus nkhaus no na. Haib luaj li no. Tab sis thov tsis tau thaij tus dej nej saib. Muaj lub tsheb lawv puv qab thiab ces ti nkaus pob tw no cia li tsis tau thaij rau nej saib na. Txoj kev los tas qhuais los mus rau Xam Khuas ces los saum lub qaum tsev no na, tab sis txoj kev ces tseem nkhaus no pais pob tas qhuais lawm. Tseem nkhaus mus no sab tid mam li tuaj puag saum lub roob ntse ntse no, mam li tuaj nce pem rau saud. Los txog nram qab Naj Yeeb na yom, zaum no saud ces yuav mus rau pem qab Naj Yeeb ces mus pem zos xwb. Thov txim puag ta los puag nrad kuv tsis tau thaij cov zos nrad rau nej saib na yom, twb yog tias los txog nrad ces los nag ces cia li maj ntuj maj teb na yom, thiaj tsis tau thaij rau nej saib. Thiab nrad ces yog los nag ces npua npua thiab na yom, yog los txij tas qhuais los tsheb los av tas li lawm. Tag kis no tuaj pem ces haib haib xwb, rov qab mam npuav ces xa ua tsheb los av tag li. Ntawm no yog tus dej Naj Yeeb yom, no yog ntu thib ib na, ntu thib ib ces ntu puag nrad puag ta dab tsi nram qab es tas qhuais na ces yog ntu thib ob, no ntws pais no puag nrad na. Lub hauv Naj Yeeb ces yog nyob puag pem, dab tsi nyob puag pem peb zos na, hauv Naj Yeeb na nyob peb zos sab nraud na, hauv Naj Yeeb nyob rau pem os. Ho no ces yog ntu puag nrad Naj Yeeb thiab Nyuam Pov ntu nruab nrab. Ho puag nrad ces yog puag nram qab tas qhuais no ces yog ntu thib ob lawm. Los puag nram dab tsi nram Huab Hees los yog laib 2 xuab moos tawm na, laib 2 xuab moos 30, 2 xuab moos 30 ces los poob nthav no. 2 xuab moos 30 rau los 37. Qhov deb nrad yog los puag nrad dab tsi nram Huab Hees ncaim kiag txoj kev loj los nram Huab Hees no na yom. Ces laib yog khiav laib 2 xuab moos 30 los laib yog 37 kilomev yom. Nkaus kuj deb kawg thiab sub, zoo nkaus thawj thawj zaug mus thiab deb thiab, kev phem thiab ces los laib qeeb qeeb na yom. Li ntawd xwb os, peb mam rov qab sib ntsib nyob rau daim clip tshiab na, mam nyob zoo nej sawv daws, bye bye.